sope paksana kita kan persembahan pengataken bujurta i bas kebaktin mingguta. Si jadi palas i bas kita nehken persembahen nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isahkenNa man bandu. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." I bas kita ngendesken persembahenta sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden 451. Mari ras kita ertoto kerna persembahen ras dua syafatta, ertoto kita. La erngadi-ngadi kami reh ku adep-adepenNdu Tuhan, sebab tek kami, Kam ngenca Dibata si isembah ras si permuliaken kami. Tek kami, Kam me Dibata si mpuna kegeluhen kami i bas doni enda. Janah tek kami Tuhan, kerina perdalanen kegeluhen kami si lit i bas kami e, rehna i bas Kam nari kami. E maka i bas kebaktin enda, ngataken bujur kami nandangi Kam. Arah persembahen si enggo iendesken kami, aloken pasu-pasuNdu persembahen enda bagi bunga si merim i lebe-lebeNdu, janah erpengarapen pe kami tetap nandangi Kam, gelah kuasa keleng ateNdu e tetap ngarak-ngarak perdalanen kegeluhen kami, bage pe dahin-dahin si ilakuken kami, gelah arah si ertambah-tambah pasu-pasuNdu si banci igejapken kami i bas kami ndalani kegeluhen kami si tep-tep wari. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe ertoto kami Tuhan, kerna dahin-dahin pelayanen si irencanaken kami i tengah-tengah gerejaNdu, Runggun Jalan Sisingamangaraja. Erpengarapen kami nandangi Kam, gelah Kam tuhu-tuhu Dibata si erkuasa, si masu-masu kerina dahin-dahin pelayanen si irencanaken kami. Persiapen-persiapen Natal e me jadi fokus kami kentisik nari. Kam tuhu-tuhu si mada kuasa, si ngajari kami, gelah ngasup kami mempersiapken si mehulina, guna kiniulin kerna perdalanen perayaan Natal i bas tahun enda. E maka guna si e, Bapa, Mindo kal kami nandangi Kam pasu-pasuNdu kerina panitia si enggo itunjuk runggun gereja i bas ndahiken dahin enda, gelah tuhu-tuhu arah ia banci ia ngaturken kerina perdalanen kerna acara perayaan Natal enda seh pe kari ku persiapen-persiapenna. E maka alu si e Bapa, banci terpuji termulia Kam, maba kemalemen ate keriahen nandangi kerina perpulungenNdu. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe ertoto kami Tuhan, nandangi kekelengen kami si enggo nggejapken pasu-pasu Tuhan i bas kegeluhenna. Keluarga nande Masni Beru Karo, i ja Tuhan tergejap kal keluarga enda erkiteken kempu Rizky Ginting enggo lulus pantohir secaba TNI Angkatan Laut, janah genduari sangana ngikuti pendidiken i Surabaya. Tek kerna keluarga enda Tuhan, kerina si enda bekas pasu-pasu Tuhan. E maka erpengarapen kal kami nandangi Kam. Ula erleka kekelengenNdu e nandangi keluarga enda, pasu-pasuNdu kekelengen kami Rizky Ginting i bas ngikuti kerna pendidikenna. Bereken gegeh, kepentaren, kesehaten, kejuah-juahen man bana. Gelah tuhu-tuhu Bapa, ngasup ia ngikuti pendidiken enda alu mehuli, e maka i bas paksana pagi banci ia jadi kalak si sukses i bas kegeluhenna pe. Bage pe ertoto kami nandangi orang tua kekelengen kami, Beru Karo, Kam si masu-masu ia. Bereken tetap gegeh, kejuah-juahen, kesehaten nandangi kekelengen kami enda, gelah i bas ia ndalani kegeluhenna i bas masa-masa saitu, banci tuhu-tuhu inikmatina kerna pasu-pasu Tuhan si mbelin i bas kegeluhenna. Bapa, i bas paksa enda pe ertoto kami nandangi kekelengen kami keluarga Bapa Gilbert Pinem, erkiteken keluarga lit i bas sehat-sehat ras mejuah-juah, enggo tambah 1 tahun umur nande ras anak i tengah-tengah jabu. Bella Beru Pinem. Bapa si ni Surga, kerina si enda bekas pasu-pasuNdu, kekelengen Tuhan si mbelin nandangi keluarga Pinem mergana. E maka mindo kal kami i bas ertambahna usia nande kekelengen tengah-tengah jabu bage pe ras anak. Ertambah-tambah min kebijaksanaan, bage pe ertambah-tambah kinitekenna nandangi Kam, bage pe tetap mejuah-juah ras panjang umur ndalani kegeluhenna, rikut pe ras kerina keluarga. E maka alu si e Bapa, malem atena ngejapken pasu-pasu Tuhan i bas ia ndalani kegeluhenna. Khusus ertoto pe kami nandangi anak kekelengen tengah-tengah jabu. Kam si masu-masu masa depanna pe, Kam tuhu-tuhu Dibata si erdahin i bas kegeluhenna. Gelah banci ia jadi anak si sukses pagi i bas ia ndalani kegeluhenna i bas wari-wari. Ertoto pe kami nandangi keluarga pertua kami, Bapa Stephen Ginting. Erkiteken keluarga tetap lit i bas keadaan sehat ras mejuah-juah, tergejap keluarga serayanNdu enda Tuhan, kerina si enda pe bekas pemasu-masu Tuhan i bas kegeluhenna. E maka itotoken kami, gelah Kam tuhu-tuhu tetap si masu-masu, si erkuasa ku tengah-tengah jabuna, bereken dame kejuah-juahen bage pe pasu-pasu kerina dahin-dahin si ilakoken, gelah ertambah-tambah pasu-pasuNdu i bas kegeluhenna setap-tap wari. Khusus kami ertoto nandangi kerina anak-anak, i bas kerina proses persekolahen ras perkuliahenna. Kam tuhu-tuhu Dibata si erkuasa, pasu-pasuNdu Tuhan, gelah banci kerina anak-anak pe banci jadi anak-anak si pentar, anak-anak si sukses pagi i bas kegeluhenna. Bapa, ertoto pe kami nandangi keluarga pertua Bapa Febri Sembiring. Erkiteken enggo erdalan alu mehuli pemasu-masun kerja adat i tengah-tengah jabu, janah keluarga pe lit kerina i bas mejuah-juah. Bapa, tek kami kerina perdalanen pasu-pasu seh ku kerja adat, kerina si bekas pemasu-masuNdu. E maka ertoto kami nandangi jabu si mbaru, Kam tuhu-tuhu Dibata si erkuasa, Kam tuhu-tuhu Dibata si masu-masu gelah banci jadi jabu si erkemalangen nandangi Kam, banci jadi jabu si banci jadi pasu-pasu nandangi perpulungenNdu, bage pe nandangi jelma si nterem. Bage pe ras kerina keluarga pertua kami enda pe, Kam tetap Dibata si masu-masu ras si nemanisa, e makana tuhu-tuhu Tuhan, lit ia tetap i bas keriahen ukur kemalemen ate, ndalani kegeluhenna i bas wari-wari si reh enda. Bapa, i bas paksa enda pe, ertoto pe kami nandangi keluarga almarhum Nande Penti Beru Tarigan, i ja Tuhan teruh perkuah ras keleng ate Tuhan. Acara peradaten ras penguburen orang tua kekelengen kami, Nande Penti enggo erdalan alu mehuli, bage pe anak-anak Kela ras kempu kerina lit i bas mejuah-juah. Bapa si ni Surga, erpengarapen kal kami nandangi Kam, gelah Kam si masu-masu kerina anak-anak si itadingken nande kekelengen kami enda, bereken tetap gegeh, bereken tuhu pengapul i bas jabuna, gelah ngasup ia ngaloken kerina situasi enda. Gelah alu si e Bapa, i bas kelawesen nande kekelengen kami enda pe terkejap ia tetap keleng ate Tuhan si nemani ras si ngkawali kami. I bas kari berngi pe, ate kami ngelakoken ntah pe nehken kata pengapul ku tengah-tengah keluarga enda. Pasu-pasundu kami kerina serayanNdu, pasu-pasu perpulungenNdu, ajari kami Tuhan, gelah banci kami jadi perpanjangen tangan Tuhan, guna nehken kata pengapul si isura-surakenndu e, gelah alu si e Bapa, kemenangen, keriahen, banci jadi sikerajangen kerina keluarga enda pe. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe, ertoto ka pe kami nandangi keluarga pertua emeritus kami, Bapa Desi Sitepu. I ja Tuhan, i bas kerina kuasa ras keleng ate Tuhan, enggo banci pemasu-masun ras kerja adat anak kekelengen i tengah-tengah jabu, Doktor Jeremia Sitepu ras Doktor Endang Lestari Beru Sinaga enggo erdalan alu mehuli, janah kerina keluarga lit i bas sehat-sehat ras mejuah-juah. Mbelin tuhu kuasa keleng ateNdu igejapken keluarga serayanNdu enda, maka kerina perdalanen acara mulai pemasu-masun seh kerja adatna banci erdalan alu mehuli, janah idah kami pe kesehaten tetap jadi sikerajangen kerina isi jabu. E maka ertoto kami tetap nandangi jabu si mbaru. Kekelengen kami Jeremia Sitepu ras Endang Lestari Beru Sinaga, Kam tuhu-tuhu Dibata si masu-masu jabuna, bereken kuasa keleng ateNdu. Ajari tuhu Tuhan, gelah banci jadi jabu si erkemalangen nandangi Tuhan. Jabu enda pe pagi banci jadi pasu-pasu nandangi jelma si nterem, terlebih arah dahin si enggo ipercayakenNdu man bana jadi penyelamat nandangi kalak si lit i bas kinikoten daging kula. E maka arah kegeluhenna banci tuhu-tuhu Kam erdahin guna kemenangen nandangi jelma si nterem. E maka kuasa keleng ateNdu e tuhu-tuhu si erdahin i tengah-tengah jabuna pe. Ertoto pe kami nandangi pertua emeritus kami sekeluarga. Kam tetap si mereken kejuah-juahen kesehaten nandangi serayanNdu, janah bereken tetap gegeh pemeteh kepentaren gelah banci tetap ngelai i tengah-tengah gerejaNdu. Rikut pe ras kerina keluarga anak-anak pe, bereken kesehaten kejuah-juahen, si ndarami dahin Kam si masu-masu, gelah banci mis jumpa pendahinna i bas wari-wari si reh enda. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe ertoto kami nandangi kerina kekelengen kami, si sangana berulang tahun i bas tanggal 21 seh tanggal 27 enda, tangkas teridah Tuhan, gelar-gelar si enggo tertulis i bas momo kami enda. Iendesken kami kerina kekelengen kami enda, gelah Kam tuhu-tuhu Dibata si erkuasa, Kam tetap si mereken kejuah-juahen kesehaten panjang umur man bana, gelah alu si e Bapa, malem atena ndalani kegeluhenna si tep-tep wari. Bage pe ertoto kami nandangi sinaturang kami si berulang tahun perjabun i bas sada minggu enda. Bapa, mindo kal kami man baNdu, Kam si masu-masu kerina kekelengen kami si tertulis i bas gelarna i bas momo enda, gelah tuhu-tuhu jabuna pe jabu si dem alu kemalemen ate, jabu si dem alu keriahen ukur. I bas ertambahna usia perjabunna, ertambah-tambah keleng ate Tuhan igejapna i bas kegeluhenna i bas wari-wari si reh enda, kemalemen ate keriahen ukur banci tetap jadi sikerajangenna. Bapa, ertoto ka pe kami nandangi kerina ngawani perpulungen Tuhan, si sangana kurang sahit, kurang sehat i bas paksa enda. Bapa, ertoto kami nandangi kerina kekelengen kami enda, bage pe Iting Jeremia, si sangana i rumah sakit, ntah pe i ruang ICU i bas paksa enda, bage pe Opung Boru Ola, sangana pe kurang sehat, ras kerina kekelengen kami si tertulis gelarna i bas momo enda. Pasu-pasundu kerina kekelengen kami enda, Tuhan. Cidahken tanNdu si melias ku bas daging kulana, Kam si njamahsa Bapa, e makana i bas proses penyembuhen nandangi kerina kekelengen kami, bage pe si sangana sakit, tuhu-tuhu tergejap nandangi ia kuasa keleng ateNdu e arah pemasu-masuNdu, arah pangan, tambar, pangan ntah pe inemen si ipankenna, erdahin Kam, e makana tek kami Tuhan, i bas wari-wari si reh enda, kesehaten, kejuah-juahen, jadi sikerajangen kerina kekelengen kami. Ajari ia, gelah paguh ia erkiniteken nandangi Kam, gelah arah kinitekenna pe Tuhan, banci lampas ia malem i bas ndalani kegeluhenna si tep-tep wari. Bapa, i bas paksa enda pe, ertoto pe kami nandangi perdalanen pelayanen i tengah-tengah runggun kami enda i bas wari si pepagi ilakuken rapat kerna panitia Natal runggun. Kam si masu-masusa, ajarindu kami, persingeti kerina panitia, gelah banci radu ras hadir ikut muat bagin i bas rapat enda pe. Bage pe ertoto kami kerna bangsa ras negara kami, perkembangan COVID-19 si tetap jadi kebiaren nandangi kami pe i bas paksa enda, terlebih mempengaruhi ku bas perayaan-perayaan Natal kami. Kerina si enda pe tutuken kami, gelah Kam tuhu-tuhu Dibata si erkuasa. Ajarindu pemerintah kami, bereken pemeteh, kepentaren, kebijaksanaan man bana, gelah ngasup ia Tuhan guna mengontrol perkembangan kerna COVID-19 enda, janah bage pe kami kerina rakyat bangsa Indonesia enda ikut ka patuh i bas situasi enda, e makana alu si e Tuhan, kemenangen bage jadi sikerajangen kami. Bapa, perdalanen geluh kami i bas sada wari enda, iendesken kami nandangi Kam, gelah Kam tetap si nemani, engkawali kami, gelah alu si e Tuhan, ngasup kami jadi pasu-pasu nandangi kerina jelma. Enda toto ras pengarapen kami, i bas gelar Anak Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, asa bancina mari radu tedis kita kerina, sisehken perpadanenta man Dibata. Tuhan enggo nemani kegeluhen manusia, dingen Ia tetap erpadan nemani ras mperdiateken kegeluhen manusia. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 342. kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibawa Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, dalankenlah kegeluhenndu i teruh penampat Kesah Si Badia, janah tetaplah ersikap katawari pe i bas kerehenNa si pedua kaliken, guna jadi gegehndu ndalani wari-wari kegeluhenndu. Alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Pendungi kebaktinta, mari ras kita i bas paksa teneng. Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng nggo dung, mulih kita alu mejuah-juah, salam sehat man banta, Dibata tetap si masu-masu kita. Bujur.